again guys, it's your boy Likhona Wise Man. Guys, ningalibalula like, ushare, ucomment. Bayi video injani hande saphusha ngayiki. Akhona abanye bathi ndidiniwa ngikadini. Kanje kungabe abantu. Otherwise akho ndihamba nomkhuluwa man. Umkhuluwa bathi ngibani xa bekubiza. Ya no Dreams. Uthe uqale unganalo bani ngibani. Kaloku like abantu kaloku. Oh, hayi Dreams. Awufumana ku social media? Hawu Facebook qhamu. Bathi ngibani xa bekubiza. Phaka social media. Oh, abongile Dion Tsabo kaloku. Oh sure, ayine Bhuteri. Otherwise iBhuteri man ndikuphathele nje imibuzo mbala wena Bhuteri man awunangxaki mos. Imibuzo. Kaloku like aniphathanga ba uyiphatha. Ethe kaloku mbala. Kaloku aniphathanga like uyiphatha but nimibuzo. Oh sure, hayi. Awunangxaki. Hayi ngxaki khona. Ayikho. Oh sure Bhuteri. Ukuba apha Bhuteri bekukho icherry yomlungu and icherry yomlungu ifuneka iplatiwe buzawuthi xa uyiplate. Cherry yomlungu like ilapha ifuneka iplatiwe le cherry mhlawumbe yakuncwasela le cherry ba ikufuna best ungathini xa uyiplate. Yes. Hey y'all, come look at this. Kaloku lula lo. Lethi the road I love you kaloku. Ngabe ndimxelela mos indlela endithanda ngayo. I can't even arrest myself. Angikwazi nozibamba mos. Ndibe ndithatha ngasaki ba can I arrest your hands ngazibamba izandla zakho. Like arrest kaloku akukubamba uyavalelwa na. Kaloku uyambamba kaloku xa siku-arrest. Xa kuthiwa uyobanjwa amapolisa kuthiwani kanti? Akuthiwa ngiyobanjwa. Hayo ba. Ngoku ku-arrest. So izam-arrest la mna. Ewe. Oh my God. What's your favorite TikTok sound? Yeah? What's your favorite TikTok sound? Hawu zenenye ngokwena. Okanye iphethwe English mhlawumbe. Hawu zenenye. Ngeyiphi sound oyithandayo ke kwa TikTok? Lethi uzenenye. Oh kuphi kwam. Lo igwava. Igwam. Oh igwam. Ungathini bra wam like kukho abantwana ababini apha tyani yabo? Kukho umntana osisifebe, kukho umntana oyimufi. Ungakhetha uphi umntana? Hayi ndanga yabona kwelo cala antshi nyawo kaloku yahamba nemesifebe siyaza ithini mufi. Kaloku like umntana wakho besisifebe. Akho way. It is what it is. Uthathe zelo hlobo. Ba uyeke imufi, isifebe. Yema ndizawuyeka kaloku uthi ngumntana wam usilowane. Ya. Kaloku uthethe ngathi ngizawuyeka imufi kaloku xa ngumntana wam emufi nje ya. Hayi awuhlale nje hayi imufi ngalahlo balilo. Akho needs. Oh sure, ayine Bhuteri asazi isiXhosa mos. Thetha ntoni kanti mina? Oh sure Bhuteri ntoni erama ngesiXhosa? Here I come. Here I come. Oh, ndoqabisonga. Erama. Irama. So uyabelieve kulaa nto wena uba inatsuka i-girlfriend allowance? Ando girlfriend uzabelieve njani uzafuna imali kum lo mntu? Kaloku like uyazibelieve ezawe wena uba ekuse every fucking month funeka umbhatele funeka umkhuphele imali lo mntana. Fondini uba awuyenzi loo nto leyo uzawukhangela abazayikhupha. Uba uyafuna uhlala nayo ikhuphe ndoda uzawufoswanga uba uyazikhuphela. So wena uyayivuma lo way? Hayi ingadrive kakhulu. Yayazi Ba ungumntu wakho. kubaby. Yes. Ithi nqanzi ithi baby. Word of the day. Hayi futhi ungahlala ekoneni phaa kunkunzi. Ungatshayitiki. Khuthazo le. Ungahlala ekoneni. Ya. Akulingi uhlala ekoneni ufuna i-2 ungatshayitiki. Sure Bhuteri, danke Bhuteri man. Yabulela tyani. Ya unane lithi rambo renwe leyo bakumini. Ngithethe le interview. Ya. Sizaxola wena mazayithini.